Earpiece kijah lou ahile sound hi aging hoi ji pon. Ijah ahile khatvei vei le boi nom ji. Sound ging am? Oh, aging e, aging e. Aphai, aphai. Tulai hi muntin gamtin a hin ven ahile, NIA hon, nam sepai ho hin chule village volunteer ho hi mat ding hi ahi ti got jing tauvin. Moreh thilsoh chu iheuvin aban hin, hiche Tuibung lang, Songpi lang thilsoh iheuvin. Abanin Kanggui lang thilsoh jong chu jan masa lah a chu ahin. Thilsoh lhun nikho a chu khatvei live in bol a houlim ding kanom ahin, ahinla kana houlim man pon. Tuni lha chun, nilhah 6:30, 70 lah chun, Songpi gamkai Kengmong Jang khosunga alut uve ti chu ijauve. Abana hin, akom Kengmong Jang toh Tulin hi kigamla lou, kinaicha ahin. Tulin khosunga jong ahung kit uve. Tulin khosunga ahung kit uvin, NIA ho le security force ho lah a chun eimi pasal khat jong ajauve ti ahi. Alim jong chu inamu diu hitan, amin ho jong inamu diu hitan. Amin ho jong phondoh da tau tin, WhatsApp group lah a jong imu diu ahi. Amapa hi umdan hi abangin asei le, Territorial Army a retire ahi ti pouvin asei uve. Tulin a thu kajah dan hi ahile, jocha chun security force ho, mi mango ho, NIA ho, chu loise chu akinungle tauve ti akijan. Ahinla, ahin lhonpiu, hiche eimi pa hi mipi hin adalhah lou lai uvin akilomin, mipi vang chu soulha jeng ahin, mipi lunghanna chu nasa lheh jeng danin aumin, mipi hon ipi ipi ahin boldoh diu ham seithei jong ahipon. Ajeh chu nampi sentiment tongkha thei natoh kiboldoh danin aumin, hijeh hin mipi ho tamtah chu akikhen tan. Nute ho, khosah kholhanga ho jong atamjo akile tan, ahinla nute ho chule mipi tamtah hi kikhomkhom nalai ahin, ichan gei thilsoh hung soh ding jong seithei ahipon. NIA case, CBI case ho hi aum ding hi sotna kona in hetsau hitan. Gal kipat laiya kona jong in seipi pen u chu hiche ahi. Ahithei ahile village volunteer ho ahin, chule nam sepai ho in nakimanchahna ho social media a sodoh hih uvin. YouTube bou hilou, WhatsApp ahin, chule Instagram ahin, Facebook ahin, Telegram ahin, ipi hijongle social media sites a sodoh lou hel ding ti chu ana kisei jing ahi. Akisei laiya chun mi meidoi ahilou ahile, tu gal laitah a kon ipi lo ding ham ti lunggel dihlou tah khat ina chepi uvin. Ahung lhung ding chu kimol lheh jongle kimu e. Tua hi apan pan, naoso nat chu kipan go pan pan ahi. Aban ban cha hung khoh cheh cheh, hung khoh cheh cheh nalai ding ahi. Hijeh hin ana kiveng u hite ti hi ana kisei jing ahi. Ina kiveng thei tapouvin. Jan hi lah a kiman i sopi pau jong chu akimanchahna ho, daily activity ho chule, akimanchahna ho, akalsonna ho, anatohna ho, jat chom jat chom hi YouTube a akoi abangin, amin jong phah poh dang katin. Ama video ho hi Meitei hon jong akilah doh ijat ham khat aum tai. Meitei ho group in jong ijat ham khat kamu in. Hiche jeh a hi ichung ona ding kibol lou diu pha ahi. Akisei ahile imacha tilou ding danin ina gel uvin aphamo lheh jengin. Ama bou hipon, adang jong ijat ham khat um nalai ahi. Hitia mi melchih thei a um ho hi, tua hi kichih thei ten diu vang chu ngai mama jing tan. Village volunteer ho jong kichih thei u ngai tan. Nam sepai ho ahin, chule koi ahin. Tu hi phone suhtheng phat chu ahitan. Abul a kona chu in sei jing sau hin. Hitabang ho hi, lim lah ho hi phone a jong koi lou ding. Ngaikhoh lou hel ahi kiti ahi. I lamlhahna i che le vale na khat in eimai dohpeh jongle, tuset i tuna thei. Hawai me nehna khamset i phone a kipoh ahi. Hiche jong hi gangtah a i suhtheng diu hi i damnau hi ding ahi. Chule akiging mo ho jong tua kona hi kisel tup tailou hi alampi dang um tapon. NIA hon ijat eimat u hitam? Moreh a mat u chun Moreh a ho bou kiphin uvin. Langa Monglungphai, Songpi gamkai Monglungphai amat u chun Songpi gamkai ho bou kiphin, rally bol uvin. Kanggui a chun Kanggui ho bou kiphin uvin. Thusoh jong chun ken seitan, i nam pumpiu hop a kiphinna bol u ti, ti thei ding lamkai i neilou hitam ti hi kana sei. Dau lheh jeng. Hichan geiya mi chung uva chat lo ta. Aning aning a kiphin uva. Hiti jeh tahtah uva hi mi gin le ja i chan lou. Korounganba bang chu NIA case ni, kitup tah NIA case ni, police case jong anei. Additional SP amit in abulu nau jong chu police case nasatah anei ahi. Chule meithal achomdoh nau, second MR, first MR abulu nau jong chu CBI, NIA case khat anei ahi. Abana chun palace compound a gari chunga adina kihisah tah a houlimna chungchang a jong chun case khat anei. Phatah a case, kisuhsel a case nei, Korounganba hi tuchan a hin limsah in aumpon. Arambai Tenggol ho jong alimsah got lou hipon tin, government hin chingthei tah a na ahin toh ahi. Alamkai lubuh pen kiman le boina sosang behseh inte ti agel jeh uva hi Korounganba hi atoh khah lou lai jong hiding ahi. Arambai Tenggol a Army Chief pa chu aman uvin NIA in. Meitei hon ichan in kiphinna abol uvin. Nasatah in kiphinna abol uvin. Ahinla Asem Kanan kitipa, Arambai Tenggol, Meitei terrorist, Arambai Tenggol a Army Chief pa chu NIA hon alhadoh dih talou ahi. Eiho ho jong hi ichan in peng jong leu hen alhalou diu ahi. Khatvei case a kiman kha vang chu nopthu dathu umlou. Trial hung che ding, investigation hung che ding, NIA in court a hin pelut ding, court a hin pelut chai teng le court in trial hin bol ding, trial kichaina dinga at least kum 10. Anem pen a kum 10 kiti. Kum 10 sung chu nopthu dathu umlou a court ikai ding u, nopthu dathu umlou a songkul inga diu vang chu alou theilou ahitan. Hijeh hin kichih thei utin, akigingmo ho jong kiseltup utin. Chule phone a lim phalou ho, security force ho mu theilou ding lim lah ho hi isuhmang phat u ahitai. Tuchan geiya thuseina asah lou a um teitei vang chu, ahin tohkhel ni le akisih ni vang chu um ding ahi in. Meidoi man hipon, kichat man hipon, tijat man hipon, ahinla ichung gihna ding ibola kikoi ding ham? Tu aphat petcha hi ikisuhtheng a pha hilou ham ti hi tuni lhah a kaseidoh nompi pen chu ahi in. Chule avel in sei kit ing katin. VV ho ahin, Samsao ho ahin, chule koi hijeng jongle galmanchah choi puma kilim lahna ham, ahilou ahile hitobang natohna tham kibolna ho, ahiloule melse tah a na kitohna ho, social media a nakoi hon jong ahithei chan in suhmang ding u. Tun kisumang jongle min video download a kibol jong tamtah um hitan. Ahinla kiven kalval a pha um. Chuchu chomcha isei u ahin. Eiho hi iti hiu vang kalung adong behseh jengin. Abul a kasei banga chun, akimatna lang gamkai ho bou hin kiphinna ibol jiuvin. Adang ho hin ipi bol uva thipbeh a chai um thei ham. Lungdon chu um mama jengin. Mipi ho themmo ahipon, mipi kiti chu alamkai in bol ute tile kihon dumdum a kibol jeng ahi. Kanggui a rally bolna a jong chun mipi ajang dimin akijot uvin. Tuibung muna, Koite a kona Tuibung chana kijot nau a jong chun lamlen chu dim hel jeng ahi. Mi tamdan chu. Mipi ho hi aboi poi. Aboi hi lamkai ho nahi uve. Hijeh chun mun khat a boina ito uva ahile, ichennau gamsung pumpi khoma tohgon chelhahsah thei ding ho lamkai hon lunggel ngaito hin nei uvin lang. Kuki inhabited area jouse in kiphinna kibol thei hen lang le, chutile i voice jong chu mi in hin he jep intin, government in jong i kiphinnau chu eija bolpeh jep intin. Hitia aning aning a, atum atum a, hon lhom cha cha i kiphinna ho hi phachom behseh in jong kagel pon. Memorandum ipe jing u, DC koma memorandum ipe u. I DC pauvin, i memorandum chu hoilai lhut mong mong hinam. Khol jong i khol khah u hinam. Memorandum ipe u chu se kati poi. Ahinla, a district level a kiphin uva, district level a DC koma memorandum ipe jeng, district, DC through a memorandum ipe jeng u hi. Ti sang ahin, Kuki inhabited area jouse, Kuki te chenna mun jouse uvin hop soh kei dingin kiphinna kibol hen lang hile, vannoi het ding, government het ding, chule jat dang nam dang ho het dingin jong gin le ja hin tin, achuna um ding ahi ti hi kasei nom in. Hijeh hin, agamkai, district level a kiphinna ibol ho hi ngadoh u hitin. District sung thilsoh hijeng jongle, Kuki Inpi Manipur ham KSO ham khat spearhead bolsah. Amaho chu natoh natham chelhahsah. Amaho chun eihin chelhah piuva, ichennau muntina chutobang tohgon ho, kiphinna ho ibol uva phajo lou ham ti hi kadeidan kahin phondoh ahin. Gal asot chan ahin, thu le la jong hi athip cheh cheh dan in um tan. Meithal agin lou chan ahin, thu le la jong hi athip cheh cheh tan. Chutoh kilhon ahin, jan hi chun Chandel District huop sung, Thingkangphai khosunga Police Commando ho gari thum in agalut jing uvin. Thingkangphai kiti hi Sugnu a kona iche le Siro. Siro toh Thingkangphai kiti hi phaicham ahi. Akimat tobang hitan, akikah a chu lou neocha khat bou um ahi. 2021 a chu kaga che kha ahi, kei jong. Kache lai u chun, akikah a chun lou neocha khat bou um in. Akimat tobang a cheng vang chu ahiuvin. Hijeng jongle, buffer zone um a, buffer zone mun a, Central Force ho tou uva, Manipur Police Commando ho, eiho chenna gamsunga Central Force hon ahung lutsah jeng u chu, chujong chu dihlou tah ahi. Police Commando ho Thingkangphai khosunga alut uvin. Ahinla vangphat umtah in, ase ima vang chu ana bol man pouvin. Central Force ho agalut loi chel uvin. Central Force ho henga chun, khomi ho le nam lamkai hon alung phatmo nau thu ho phongdoh uvin. Hiche thu hi news, nilhah news, jan hi nilhah news a chu ina sei tauvin. Ahinla, news a isei, news a kisei teng le, sei dinga lom tamtah, kisei tha jou ji lou hijeh hin. Tuni lhah live a, chombeh a sei ding mong mong kanom ahi. Iti dan a buffer zone kisukeh a, iti dan a chu hiche Manipur Police Commando ho chu Kukite gamsunga lut thei jeng hitam, ti hi dohna lentah potdoh ahitan. Manipur Police hon buffer zone in sukeh tauva, Kukite khosung, Thingkangphai khosunga lut tauva. Tuni kho a chu condemnation kibolna, themmo kisanna, press release khat le ni beh kisodoh ding ham kati le, kamu pon. Kei mu lou ham, ahilou le kisodoh lou ham vang kahe pon. Buffer zone ibola Manipur Police hon nahin suhkeh u ham? Ibola buffer zone a um Central Force hon Manipur Police hon nahin lutsah u ham? Tia hi dohna ibol diu va kadei ahin. Tuni kho a chu PR ijat hung kiso ding tam tia kana vet le, khat jong kamu pon, phamo lheh jeng. Thingkangphai chu apatna ahin. Thingkangphai a imacha reaction aumlou ahile, Meitei hon action ahin bol u chu, eiho a kona reaction ima umlou a, adoudalna ima umlou ahile, aban jong hung chal be ding ham ti hi kagel dan, kalunggel, kangaito kahin sei ahi. Chal jong chal lou maithei, chal jong hung chal ta maithei ahi. Chule, jan hi nilhah ham, tu jingkah ham, tu jingkah chu hile kilom in, tu jingkah news item khat chun kahin jaosei in. Kuki Inpi South West Sadar Hills hon, South West Sadar Hills iti teng le, Leimakhong, Kangchup, chule Moltam, Sajal lhang lah a ho kiseina ahi. Hiche Imphal phaicham toh kinaina mun a cheng, Kanggui District hopsung sese ho, Kuki Inpi South West Sadar Hills gamkai sungin ahop ahi. Hiche gamkai sunga cheng ho, gal le tol jeh a ana kithehdoh a, Songpi gamkai hilou le Kanggui gamkai a kithehlut ho, ana kithehdoh ho chu gamkai sunga haosa upa hon anung kou uvin. Kuki Inpi South West Sadar Hills in anung kou uvin. Songpi le Kanggui gamkai sunga haosa hon jong ahetthemsah uva, gam le go lona dinga akinunglesah ding u ti chu angehnau ahi. Ahinla, tu galmun, tu gal laitah a galmun a kinungle ding ti vang chu agel thei um behseh dingin katahsan pon. Ipi hile, amaho tohgon, Kuki Inpi South West Sadar Hills ho tohgon chu pachat umtah ahi. Mipi umlou ahile, gam le go iti kihuhdoh jou ding ham? Village volunteer um henlang, samsa um henlang, nam lamkai ho um jongle, amipi agamsung lo ding umlou ahile, village volunteer, samsa, nam lamkai ho chu koin anung thop ding ham? Neh le chah hen, chule angaicha apoimo hen, chule ipi hijongle manpower jong ngaicha ahi. Gam le go lo ding iti le manpower, mihem ngai mong mong ahi. Chule NIA, CBI hon nam sepai ahilou le VV khat chu nikhat nia amat bang u chun hin man kit taleu, achudoh ding jong mi kium lou hel dinmun ahitai, tia Kuki Inpi South West Sadar Hills hon asei u chu thu khat set ahi. Amipi umlou a gam le go iti kihuh ding ham ti hi gamkai sunga cheng mi hon jong ana geldoh u hitin. Chule ken tuni lha a hi kasei nom khat aum. Galmun hi nalai, in le lou jong kihal lhasa hitan, hi nalai maithei. Akihal lha lou ho hijongle condition chu chom jep in. Akihal lhasa in le lou, galmun hi nalai, Imphal phaicham toh kichin, itile avela Meitei hung kon kit ding ham kisei thei lou. Chutobang mun danger tah a koiham akinungle nom ding ti hi igel le, koima jong hi themmo chan ding kanom pon. Ahinla, hiche gamkai sung sese hi haosa vaipohna hijongle, haosa hon ana ngai ma hih uvin lang, gam le go huh ding iti tahtah uva ahile, mipi hon jong kathi ahi jongle, hiche gam le go beh hi kahuhdoh kha ahile, kathi le kathi tia gam le go huhna a panlah theina ding uva chu, gam le go jouse hi haosa a ana hijongle, 50% beh hi khomi a hihen lang, 50% chu haosa, ahiloule 25% ham hi haosa a hihen lang, adang sese chu community gam hihen lang, khomi a hihen lang, khomi ho kihom u hen lang, Alhang alhang in kihom u hen lang. Gal ahung kichai jongle, amaho chan den ding. Gal aum sot jongle, amaho gam hi ding. Chuche a gamsung u huhna a, thi ngam a panlah theina dinga gam hi, hiti hin kihoppi le, apha dem? Chutile, gam le gou huhlo jong um intin.